uThixo wazosula. Shiyeke nenyoka, abarili bafa bonke. Kake sithanda uxoxa impimpu, uyaziqonda, simonelana kwasodwa, akho peace, kuyaloyo, babulalana kwabodwa bebancinci abahoyo. Yho nam jo, ndaphantse ndagxothwa nxa yothanda isitshongo ndaphantse ndabhoda, nukiselwa yitrongo intsizwa komadoda. Xa ndayeka isibaba ndalandela ingoma. Everyday war, besirobha abantu, sitshisa imall, impilo yimpolo, kwakungafa abantu. Wayengolo hlobo, endiphelelwe sigoals, ngekho mathemba, ndivaya nonzolo. Was money over house, ndaphantsi uyeka nesikolo, bendingene deep le way manicure nepedicure. What you mean, manicure? Bendingene ngenzipho. Everyday ndiyambonga uThixo ngondikhupha kwezinto. Everyone uyalibona utshintsho, iciko liciko. Baya.